Awle, vawizan hi October tarik ni 5, 2024, Inrinni ni zan a na. Tuhin ei inpam em em Reuben Lalhmuoklien inthim a tia ruong chu Hebron nunghak le tlangval khan an hung sawm mek a nih. Umrangso Hebron khuo val upa keihuoina hnuoia a ruong hi Hebron nunghak le tlangval khan cover-puiin hieng ang hin sawl takin hma an hang lak a, an chunga ei lawm hle a. Tuhin zing dar 6 a la ri naw deu a. Hi Reuben Lalhmuoklien a nau laia a chin tak Pu Lallungawi inthim a ti hai in a na. Hi taka hin a ruong an nghat a nih. Ama hi ei hriet seng tangin May tarik ni 5, 1945-in a pieng a. Pureng pasal pali le nuhmei pali piengpui a nei a. 1960 khan Naupang Sunday School Union hotu Pherzawl khuoa a ṭhang a. February tarik ni 3, 1973 khan Senvon khuoa ICI Sub Headquarter Office-a clerk-in a thaw a. 1975-in nuhmei a nei a. Rila ra malsawmna nau pasal ṭhal paruk Pathienin malsawmna a pek bawk a nih. 1982-in Pastor Ordination a ni a. Ringum le fel takin kum 28 lai zet Pastor sin a thaw hnungin kum 2010 khan a lo pension ta a nih. A thina le inzawma hun ser program hai thei angin video ka cover a, chuonghai chu a tawp chen mi lo en pek dingin ka hung fiel cheu. Zani tarik 5, dar 5 le chanve hi kan unaupa a ṭhen ta ding chun pu, a ṭhen ta dingin pa, a ṭhen ta dingin rang. Kohran rama hun sawt tak hai lo inhmangin mission-a sin hai tam tak lo thawin hun hai lo hmangin a um a, a tawpa pastor-a hlan kaiin a umin, chu pastor-a inthawk chun a sin thawna kum 28 vel hmangin lo pension a um a, a pension tawmin, a pension hnungin Hebron-a hung inpemin, hi lai hin a naupa chin tak Lallungawi inthim a te kawla hung belin Hebron-a khawsain hun hai hmangin a lo um a. A dam lai ni hai chun ama khawm mi hlim thei, pa bik inhawi, pa zaidam, lungsen hmel put ngai bek bek lo mihriem a nih a. Chuleiin a khawsung mi le a laibung le u le nauhai chun ngainat um kan ti a. Chun mi ten tam tak lem chu ama zarin Hebron khuo hi a suklar em em a. Mi a ngainat hai chu Hebron-a inpem ding damin fielna dam a lo pek hlak a. Chuleiin chun hi Hebron khaw ta ding hin lungril ngaituona inthuk tak siemin a thei ang angin sakhuo tieng ni le, khawtlang tieng ni le hma a mi lo lakpui ve hlak a. Chu khela ama khawm a bikin u le nau kar laka hai hin inlaichinna ṭha hai hi siemin, chun Lungtau Pahnam lem hin chu dan le dun le iengkim hai thieng ang thil hai hin ama khawm upa hai ti dan a zawng upa nga upa tiin dan le dun hai hi ama inthawk hin indon le iengkima hma lapui dinga ṭhang mi lapuitu chu ama hi a nih a. Chu ni leiin Hebron-a Lungtau Pahnam hai chun kan inpam em em el a. Ama chunga inthaw thei lem chu ieng taluo kan nei nawh. Vawisun nia amain a thi hmain a hril a. Kei chu ka thi phat phat chu mihriem tam lai tak ka thi ding a ti hi. Pathienin chu a thina chu a ngaituo a, ama hi mihai ta dinga malsawmna tam tak lo thawtu ni leiin a thi hun hin Hi Hebron khuoa ICI Presbytery nuhmei pawlhai inkhawmpui lai tak hieng ang hun a tawng hi mi a tlan hmuna le a ruong hmu naw dinghai tam takin hmu thei nang hun a um hi ama ta ding chun lem chun Pathien malsawmna niin ka hriet a. Chu ni leiin keini khawm ngaina um kan ti lai chinga hieng anga Zamuola mi hang liemsan el hi keini khawma tuor harsa chu kan ti lai chinga ama ta ding chun malsawmna ropui tak a ni ti hi kan hang hrietin Pathienin a chunga hin ieng am aw sinthaw a tum an ti hi ama sinthawna inthawka ra hung suok niin kan hriet a. Chuleiin a thina hi mihai ta dinga hlawkna le malsawmna intluntu ni thei ding ni sienla ti hi kei a mimal tieng pang tak Panham Laibung tieng inthawka ditsakna ka inhlan ni sienla. Vawisuna hungtuhai popo le a tawp chena hma mi la puituhai le Laibung a hran hrana kei ka sawl ka kham ti loa nunghak tlangval khawm ni a sienla, nupui papui khawm ni a sienla, vawisun nia hi kan pa kan pu kan unaupa Reverend Lalhmuoklien a thina chunga hieng zat mihriem mipui hungtuhai popo chunga lawmthu umin Lalpan in hma ṭhuoi sienla, mihai ta dinga malsawmna ni pei dinga ṭhang la dingin ditsakna insang tak ka hung hlanin ka hung ngen cheu ni raw se, ka lawm ie. Hi lai hi Umrangso Hebron tlanmuol a nih a. Hebron Val Upa keihruoina hnuoia hieng ang hin nunghak le tlangvalhai incheina takin tlan an hang so a. An sinthaw lai ka zuk cover hman naw leiin voi khat an tlan so voi khat zuk zo chawl hadam an na. A ruong tuin an nghak nek a, nunghak le tlangvalhai an taimakna zan khawvar an hak hnungin hieng hin chawl takin tlanhai an so a, an chunga ei lawm hle a nih. Hi Hebron kan lo inṭhuoi dan, tu chena kan fe dan chu hieng ang mithi zan mengpuihai hi dar 12 hma hin val chun program kan lo siem dan chun tlana phum dingin program kan lo siem a. Zan meng khawvar kha valhai mawphurnain kan siem a, nunghak tlangval kan meng khawvarpui a. Chun dar 10 inthokin kohranin program an lak a, vui hma po kha an local program-in a fe a. EFCI-in le EFCI local church-in an lak a, program kha ICI-in le ICI-in an lak a. Chun lusun, mithi kha vui liem a ni zoin zana nupa ṭhangṭhe chu zan li, thalai le nupa ṭhangṭhe zan li, khawsawt inleng kan nei a. Vui liem zan hin valin a hming taka ralna hi program kan nei a. Val hming puolin thingpui le bei le chun thawlawmhai khawnna kan nei a, kha kha thawlawm kha lusun beidawng tuoktuhai kuoma hmusuok ang ang theiin hlan an ni hlak a nih. Hi laia ralna table thawlawm tihai le chuongchun kan lo inhmang a, tu chena kan fe dan lam tlangpui chu a nih. Ralna sum kan indawn dawkhai khawm chu felfai takin finance kan um a, treasurer kan um bawk. Chuong chun kum tawp le kum chenve hai, half yearly vel hai hin audit hi kan thaw hlak a ni chu. Chuong chun iem a nih, val poimawna hai dam, valin sum kan inlam dawkhai kan hmang a. Hienga ralna sumhai reng reng hi chu siet tuokhai sungkuo tieng panga annihai ta dingin kan sung lut hlak a nih. Pathien thu ti mei ti. Chun mi varhai chu vana rasi angin var tang an ta. Chun mihai felna tienga lo ṭhuoitu-hai chu chatuonin a rasi angin var tang an tih. Lalpan a thu ei reng a ta dingin thar mal mi sawm pek raw se. Fe pei ta, thilpekna le hun nei nuomtu ei tam leiin, hun thiem taka hmang tum seng ei ta. Ei program-a um angin, thilpek inhlanna, chun insung tieng khawm ni sien, puhai khawm ni inla, lo inring vawng inla, ei kohai a um naw ning nung tihai kha um lova buoi ning nunga ei um nawna dingin, chu chu mipui ei inring sei dan dinga ei hang puong ni sien la, din sien la, tuhin an hun hmang dingin ei hang ko ni raw se. Assam Hills Presbytery hin Reverend Lalhmuoklien hi 2004 in Retzawl hung lutin rawngbawlna ṭha takin a mi nei pek a. A bik takin ama hi kohran tieng panga thu le hla a Independent Church of India mi keihruoitu laia mi pakhat vawisun ei hang chan a ni ti chu ka hei hril a. Taksa taka chun le thlarau tieng panga ding khawmin ama hi entawn ding le insuk ding tam tak a um niin ka hei hriet a. A thu hril laia mi pakhat vawisun inkhawmpui ei ni tho leiin Lower Muolhoi-a standing dingin a hung a, chu laia thu hril a hmasa taka hril, Lower Muolhoi-a hril vawisun chen hin ka lungrila um chu, local an hrat chun ro a tam a, nuhmei pawl an hrat chun pawisa sum a tam a, ṭhalai an hrat chun kohran a hlim ti kha ni a. Hi hian dik ka ti em em a, kohranhai decision siem fel mi a ni a. Chun a rawngbawlna hin a umna tieng tieng hin a chin a lien, naupang upa ti ni lo, mi pawl thiem a ni bawk a. Hi vawisun Assam Hills Presbytery-in a hei chan hi pawi ei hang ti em em a, taksa hrat ta naw sien khawm, ama khawm khawmpuihai le assembly-hai khawm la hung hlak kha ni a, kum hni ta loin a um a. Pawi ei hang ti a, vawisun a ruong chunga hun ei hang hmang el chu a ni ta a. Ieng po khawm ni sien la, Assam Hills Presbytery-in vawisun hin ei rawngbawltu, ei pastor ruong chunga hin a dang thilpek hang thaw thei nei ta naw leiin tiin Presbytery standing chun Thangsuo puonin hang khum inla tiin rem a hei ruot a. Ei Presbytery, Assam Hills Presbytery hmingin Thangsuo puon mi inkhum pek hai sien la, anniin hun an hmang zo kha, Assam Hills Presbytery-in hun kan hei hmang zona a ni el ding a nih. Assam Hills Nuhmei Pawl hmingin vawisun hin kan ngir a, ei Presbytery Chairperson le Vice um hai sien la khawm, kei huna nei dingin an mi hang ditsak leiin, Assam Hills Presbytery Nuhmei Pawlin ei pastor ni um tak el Reverend Lalhmuoklien hi thu le hla mi keihruoitu a ni leiin kan ngaina em em el a. Khawm ropui takin chawimawina la um ding le a sin inrimna po po hnena puona la sil ding a nih tiin entirnain Lalpa ropuina dingin hi Thangsuo puon hi Assam Hills Nuhmei Pawl hmingin inkhumna kan hung nei ding a nih. Dawiheng local le nuhmei pawlhaiin hun hung la nawk hai sien la. Dawiheng tienga inthokin nuhmei pawl hming le Dawiheng local committee hmingin Thangsuo puon insirtirna kan hung nei nuom a. Mi lo Retzawl biela, mi lo hung bielin, kohran lai hmangai tak le ngilnei takin rawnghai lo bawlin, hunhai lo hmang a, keini Dawiheng kohran khawmin kan ngainatzie le kan lainatzie entirnain vawisunin a chunga kan thil thaw thei sun hung tak ding ti. Diphu local nuhmei pawl, a ko ding sien la. lihai hlein kan hei hriet a. Poi ei ti a, ei chan ropui hlein kan hei hriet bawk a. A bik takin keini Diphu unit nuhmei pawl hai, Diphu biel kan ni angin hi taka hin pastor quarter um sien la khawm Diphu biel kan ni a. Mi hung kan zing zing a, chu sa takin nuhmei pawl khawm hin kan lo hrawpin ama hi pain, pa pawlin hoi takin a ni a. Nuhmei pasal naupang khawm lo pawl thiem ve a ni a, chuleiin vawisun ni hin inpam um ei hei ti tak zet el a. Lusun beidong mangang ka tuok hai khawmin phone-a inchawl loa Pathien thua mi hung hnemtu le mi hung thlamuongtu hlak hi a ni a. Ka ngaina em em el a. Ka ta ding chu Pu Hmuki hi thlarau rama ding chun pa hi a tling tak zet a ni ka lo ti hlak. Hnasangzawl hai kha. Vawisun ni hin nuoi ven tina hmun ram ni sien la khawm ei pastor di tum tak ei ngai em emin a mi lo ve a. Nuoi hi ei inzinna ram a ni naw a, ei khuol inzinna a ni a. Chungtieng Jerusalem ei chatuon hmun ding panin zani khan dar 5 vel khan a mi lo inlawisan ta a. Poi ei tiin inpam a um em em a. Mi ang hril nuom chu, Lalpa, nang naw ruol ṭha dang ka nei nawh ti hi sun le zana an tlawkpuiin lo maksan sien la khawm, Lalpa, nang naw ruol ṭha dang ka nei nawh ti hi a thu hla, a thu nawnin mi nei pek sien ti hi ei hang nuom bawk a. Ei Bible chun i ro umna taphawta chun i lungril khawm a um hlak. Ei hmangai tak khan chungtieng an mi inlawi ta leiin, chungtieng Jerusalem ngainain ei hun le ni hmang dingin Lalpan mal mi sawm pek raw se. Thilpek inhlanna hang nei kan ta, sum faiin, chu chu keini kan hun kan hmang zo mil raw se. Saron ICI local hai Retezawlin an hmang zo char a, Saronin an hung hlan nghal ding sien la, thang a ti ang tum ni raw. Vawisun hun lo taka hi pastor-in mual mi lo liemsanna thua Retzawl keini khuo Assam Hill Presbytery ama hi hung lut dan thawka um ṭanna niin kan hriet a. Chuleiin chun ama hi Retzawl hi khawsung mi ang deua ngaina kan nei leiin ama hi kan ngaina khawp el a, ama khawmin Retzawl hi ngaina khawp el a, phone-a haiin kan inbe deu zing hlak a. Mi dang dang khawm ama hin Retzawl hi chanchin hung la deu zing hlak a nih. Chuongchun Retzawl hi ngaina tak a nih a, keini ang kan ngaina bawk a. A ruong kan tuom mawina ni le form-in Thangsuo puona tuomna nei kan ta hi zo char hin, nuhmei pawl Retzawlin hun hung la an ta chun ṭhalaiin hun hung la zawm pei hai sien la. Thang a ti. Ṭhalai pawl hai khawm chu nun ve thei ding hai sien la. Mission kan ngaina zie entirna dingin, a nuhmei kuoma envelope inhlan ka ta, chu ka hun ka hmang ta ni raw se. Reverend Lalhmuoklien hi a thang a suo a, D. Hmar Veng lem chu biekin lunghai 2016 kum khan a mi phumpui a, tukum bek hin a lo hung thei naw khawmin lawmna hun dam nei ta, ṭhal hun thaw venga motor hai ṭhuoi lut thei dingin tiin mihriem ngaituona chun ri rung lo ni sien la khawm, ei Pathien chun hnuoia harsatna rinumna tuor ta lo dingin zani hun khan ama remruotnain kohran sung le kuo, u le nauhai, khuo le venghai mi lo maksan mei hi. Musical tieng panga Assembly Musical Board-in hun hmang a ta, chu zoa chun Presbytery Musical Board-in hun hmang bawk a ta, hun hmangtu ding an ruolhai hung la pei hai sien la, ruolhai hin an ding tuin a bat batin hun hung la hai sien la, thang a tih. Next, ei vawisun hi lai hmun hin inrinna program nei hmang a. Pastor Lalhmuklien a chanchin sei ka lo hril nawk ka ta, a ti le. Lalhmuklien, music tienga hma mi lo ṭhuoitu a hei ni a. Assembly Musical Board chun a chanchin a dik takin a sun tak zet a, chuleiin vawisun hin a ruong chunga hin Assembly Musical Board hmingin Thamsuo puon kan phum ding a nih ti chu ka zuk hril ni sien la. Pu Lalthangpui hung sien la, kan pahniin khumna nei kan ta. A chanchin chu Pu Lalthangpui na ti le, detail metin an hril ding an ngai. Pathien remruot, vawisun hun ei hmang hi. Pathien remruot a ni leiin ruo khawm hei chak a. Ṭha takin hun ei hmang thei lo mei tia. Amiruokchu, a bik takin tuta hriltuhaiin an hril angin, ei rawngbawltu, mi tum tak, lo pension ta ni sien la khawm, vawisun ei hei chan a ni leiin, a bikin musical ta ding chun, lo hmasa rawngbawlna music tienga a kungpui pakhat chanin kan inngai a, chu kawnga chun poi ei tia, a hnunga pension hnung, rawngbawlna ṭha takin nei thei ta naw sien la khawm, hmasatu, iengkima kan iengkim pakhat a ni ve a. Tu kan musical, Assembly Musical Board hmingin hun ei hei hmang ta bawk a. A bikin hi a thi char khan Assembly tienga ei ṭhuoituhai, a chanchin tlawm ti bek ei hril theina dingin tiin report hai mi hung en pek ro ka ti a. Amiruokchu zan dar an hmu ta leiin vawisun hi Sunday ni bawk a, office tieng, lekha report danghai kha um vawng a, file thar mei ti ding, minute book thar hai kha 2000 an thawk khan ina um chau. A bikin, Assembly Musical le Presbytery tina training-a ko lawn a ni hlak a. Eini Assam Hills, ei inti hma, NC Hills District a ni lai khawm khan Retzawl hmuna Presbytery Musical Society hmingin training dingin Reverend Kama, Pastor Kama Sungte le Pastor Lalhmuklien hi biel danga an um lai ei incha a, Retzawl a dit um takin kar khat program, tonic solfa training a mi neipui a. Chutaka inthoka hung suokhai vawng kan ni a, tutaka rawngbawlna hmangtuhai hi, Pu Lalrokhawm, Pu Pawla ti hai, Pu Lalthangpui ni sien la, a senior met hai, a tawta hai chu a hnunga mi ni ta. Chu chu ka zuk hril ni sien rawngbawlna Presbytery danga um hnung khawm khan fielin hei um a. Chu chu a rawngbawlna ṭhenkhat ka zuk hril ni sien Assam Hills-a ei Presbytery sunga sin hei thaw ve hai. Chu khela Assembly-a hin examiner ka zuk hril tum tak kha, examiner sin hi hun sawt tak an hei chel a nih a, Pastor Kama Sungte le a hnunga chun mi dang dang ei Presbytery sunga khawm an hei hung chel pei a. Tutak hin ei a naupa, Upa Ruthring, Pu Pawla ti hai examiner an hung ni nawk chau a nih ti kha ka zuk hril ni sien. Keini, Retzawl ICI KTP khawm, kan hlawkpui a um sunghai khan, mission khawm hi tu hin, ei hril lo ta, vang lo tak takin, heng la ti kha a nih a, chu lei chu tak chun keini khawm, vawisun hin ei Pastor Lalhmuklien hi, kan sunpui hle ti, inentirna in hi puon hi, kan hung tum ding a nih a. Vawisun hin, ziektu ropui, Reverend Lalhmuklien thina hi, insung mihai le khawtlang le kohran channa el ni lovin, hnamin a chan a nih ti hi ei rengin ei hriet poimawin ka hriet a, inpam um ka ti em em a. Vawisun hin a chanchin le ama inthoka inchuk ding le ei inchuk ta sahai hril ding ni sien la chu, sun nisa hin mi dai naw nia. Chuleiin chun hril ta chuong ta lei ta. Kan inpam zie le kan inro zie entirnain Hebron EFCI Local Church Committee-in ralna thilpek envelope inhlan kan nuom a. Chuleiin ruol ruol chun hi HVCI-in ralna thilpek hung inhlan sa rawh an ti a, thilpek ka hung inhlan sa ding ni sien la, chu ka hun ka hmang zo ngei raw se. khawm kan lo thaw a, kan reng hi kan pa thina ti ding a thi ei lawn reng ni loin Pathienin a chawimawi dan hi kan pa hi kan ngaituoin, kan hei inbiek tlang khawm hin ei pa chunga hin nawrna ding a um naw, Pathienin a hmangai dan hi. A rama rawngbawlna chite a lo thaw ve kha Pathienin a hriet a. Hebron-a nuhmei inkhawmpui rotation hun reng khawm ni lo, a la dinghaiin an lo thei naw leiin Hebron-a an nghat a. Chu lai tak chun ama thi le a hung intuok a, Pathien hin chawimawi a nuom em leiin vawisuna hun hi ei tlung a nih ti hi kan ta kan hril kan hril a, chu chun khawmuol thua khawm ni sien la, zani hunhai le zani hmasak hunhai khan inkhawmhai khawm fe thei lo deu thaw khan ruohai sur a, vawisun khawmuol thua khawm ni sien la. Ṭha takin hun ṭhahai ei hei hmu a, por khawm por ta loin, Pa Hmuok hi Lalpan a chawimawi dan hi lawmum kan ti a. Chuong chu tawiten, parhaiin Lalpan kan pa a chawimawi dan lawmthu kan hang hrilna ka hang hril sa met ni sien la, nu hlun sunghai khawm chun hi hi Pa Hmuok hi tawiten zuk hril lang, hospital-a Chawlni zingkar dar 10 vela khan Umrangso Hospital-a thak lutin a um a. Chutaka chun a chau em em el a, doctor-in Haflong tieng fepui a rin la tiin Thawṭanni zingkar dar 8 vela inthawk khan a ti a. Chutaka chun nu hlun sung khawm hi kan zuk hril el ngam naw a. Doctor pa kha kan inbiek tir a, iengtin kan biek a, iengtin am a ti ding. A nauhai pasalhai la kan um naw a, tuhin Lallungawi a umpuitu tak khawm Haflong tieng exam-in a fe a. An insung chu ang khang a nih a, parhai le sung le kuohai hei tuitu ding khawmin nuhmei conference la ding kan nih a, kan buoi em em a. I kuta um kan ni leiin, vawisun chu ieng po kan tuok ding khawm ni sien la, i mi la enkawl pek ding tiin a room-a va panin kan va hni a, chuong ang chun doctor pa khawm a fel em em el a. Chuonga inti ni chu nei thei tawp chuong ei ta, machine hai ei nei naw leiin, thil a se tak ei lo tlung a ni khawm a, lungawi taka in um ding a na, ei pu chunga hin ka thei tawp chuong ka ti tia, hi lai doctor pa khawm a lo fel em em el a. Chu Thawleni khan, zana khan a chau em em el a, Thawṭanni zan khan, Thawleni zingkar khan mumal nei rak ta lo khan a um a. Kan inbiek nuhnung takna chun Ruthi doctor pa i va biek a, ana chu ka pa saw Haflong-a fe nekin, ni nga ni ruk hi hospital-a hin zal a ṭul khawma zal ka ti, Haflong chu mi fepui ta dal ro a ti a, Haflong fe kha a ring ta em em el a, ama khawm an ring zo naw a. Amiruokchu doctor han an ti tlat lei han la ke a hnunga insirna um a ti tiin Zael le Lallungawi kha phone-in kan hei biek a. Anni khawm han a ni nge, ieng po ei tuok ding khawm ni sien la, fe el inla an ti a. Amiruokchu chu Haflong tieng a ring taka an fepui kha ka ngaituo, ka ngaituo le Pathienin a ropui naw hi a nuom naw a, mihaiin a thina le an naw le chite a Pathien rama rawng a lo bawlna hi Lalpan a hun tawpna taka inthup a nuom naw leiin Haflong tlanga unauhai le kohranhai khawma hung chawimawi hai sien a nuom lei hin Haflong tlang chen chen hi a thuoiin ka hei hriet a, Pa Hmuok thina chunga hin taksa ram taka chu kan pa ama chu vawisun hin ropui ka hei ti em em el a, Pathienin a chawimawi dan hi. Ama ang hin ei vang nei seng chu ei ring ta naw ni, vawisuna umhai hi. Pa Hmuok hi a vang nei em em a ni hi, kan sanghai Lallungawi hai u reng, Lalruotthieng hai u reng khawm ni sien la. Hmun dang danga umhai sien la khawm. Lalpan rem a hung ruot a, Lalruotthieng khawm ni sien la. Ngaizuol khawm ni sien la, an umna hmun senga kan pa ruong an hung hnawt phak khawm hi Pathienin a thuoi a nih tiin ti naw thei a ni naw a, chu chu leiin kan pa sniek hnunga hin kan pa'n a thei tawka a rama rawngbawlna chi te te a lo thaw ṭhat sunhai hi a nauhai khawmin hrein, an u reng hin, a pa hnung hi zui hai sien, kan pa hnung hi zui hai sien ti hi vawisun an uhai hin, an farhai hin kan hei nuom a. Chu chu ka hei hril sa ni sien la, ei pa hi lungawi takin inthlang ei ta. Ama anga chawimawina hi chu ei dawng phak chu ka ring ta naw, ei pa hi mi vang nei a nih ti hi hrein lungawi taka ei inthla dingin ka hei nuom a. Farhaiin tam pe thei naw inlang khawm, kan nu hlun sung khan farhaiin thil pek ni dang chu bur le belhai pein kan inchawk hlak a, amiruokchu vawisun chu dawrhai khawm an bon a, chawlni hunhai a ni lei hin a pawisa sum hin tlawmte, tlawmte khawm ni sien la hei inhlan inlang kan hei nuom a. Pei ta, ei hun a dim duk duk a. Hebron ICI local Tumhai chun a dawt dawt a an hung lak zawm pei ding sien la khawm an ngai ta lovin, hun hmang ka tiem tumei ta hi 11 a lo khel ta. Le, ei pastor Lalhmuklien, vawisun hin rawngbawlpui, a lo kal ta, sawmi kan ti hai, kum nung taka kan chawimawi theina sun, local secretary Kusela Thangsuopuon, kum kan ta chu, kan hun kan hmang ni raw se. Ei pastor Lalhmuklien hi mi bik a nina hi, iemani zat kei chun ka hriet a, mi tam tak khawmin hre ngei ta, a pension kum kha Hmar Gospel Centenary ei hmang kum tak kha a nih a. Kha kum khan a hawphur em em a, a taksa hrisel zo lo takin a um a. Kei khawm ṭawngṭai dingin a mi fiel a, Upa nu mi ṭawngṭaipui rawh. Hi hun hi hmang thei naw pal ka ti ti kan lau a nih a ti a. Ṭawngṭai dingin a mi fiel ngawi ngawi a, chutaka chun ṭawngṭaina thei tawpin ṭhang kan lak a. Chutaka chun Pathien thu hung inlang chu, Lalpain chawimawi a nuomhai chu hieng anga thaw ding a nih ti hi ka lungrila hung lut vang vang a, ka ṭawngṭaina chun a dawn ding a fak ding chawiin, a in hmun a va panin chu thu chu ka hril a. A hang hmang thei a, lawm a um em em a. Chun mi bik a nina, nakie khan hril langin a um a. Khawsawt um hung ka tia vawisun ni. Ei la phal naw ria chu. Pathien remruot dang ruol a ni naw, Pathienin hun a ti ta. Chung tieng a lo la kai an ta. Vawisun hin inpal um hle sien la khawm. Pu Hmuk hi naupang pawl, Hebron ICI naupang pawl chun, ama hriet zingna dingin tiin, kan block te kan hung inhlan ding ni raw se. Hlawpin kan hlan el ding ni sien la. Evan Ebenezer Ralsun le a sunghai. Tor Lalṭanpuia Ralsun Ratu Mizoram a inthawkin a hung pek a. Chun Pastor James L Darngawn Hmarveng Sakawrdai a inthawkin a hung pek bawk a. Chun Standard English School Hebron Umrangso khawma a ralna hi kan pek a nih. A hlawpin kan hlan el ding ni raw se. Keini NPT hai khawmin ngaina tum kan ti bek bek a. Ei pastor-in a mi lo maksanna thu a hin poi kan ti a, amiruokchu mihriem ta dinga voi khat thi ruot ti hi Pathien bel ruot le Pathien remruot a ni leiin, hieng ang ropui taka chawimawi a nuom leiin, hieng ang hun ropui taka ama hringna ngei an chawltir leiin, an chawltirtu Pathien chu inpakin um raw se. Ta, uhaiin. Thaw thei sun chu, tuhin a lukawm le u thingpui in mi kilpui kha chu nel ta na. Tuhin a lukawm ka ta chu zo chun thingpui mi dawn pek seng ding kong ngen cheu ni raw se. A lu kan kawm tir zo a, hun ka hmang zo ni raw se. Keini hi nungate kan na. Lungtau nungate. Hai, hun tawi ti mi pe rawn tia, chuan a hai. Insung tieng ti le khan hung kawp vong el ka tih. Hril nuom khawm tam tak ka nei a. Ei hun hi ka en zing a. A hun thu khawm ei la hril naw bawk. Pathien thu la ngaithlak naw bawk. Ka lungrila ei chawngin chu rawk a. Thil te ka tam a. Amiruokchu Pathienin a chawimawina nei a. Hril nuom le iemani tam tak ka nei a. A chang chun mimal taka ka ṭawng chang um a ta, insung ding deua ka hril chang um a ta, laibung insung le hin huk lien deua ka hril chang khawm a um ding a nih. Kei hi a nau upa tak, Lalruotthing, Upa Lalruotthing ka nih a. Lawmthu hang hril hmasak ka nuom a, insung laibung le inkawp vongin. A hmasa takin Pathien le hi lai NC Hill Presbytery nuhmei pawlhai chunga lawmthu ka hril tak meu a nih. Pathien chunga lawmthu ka hril. Kei Parbunga um ka na, kan thi sin tir hlak a, A ruong hi iengtin am hnawt ka ta, ka fe dan ding kan sin hlak a nih. Ana chu tuta ṭum hin kar bul khan kohran thil thawin Hmarkhawlien-a PS le kan hung inzin hlak a nih. An le kan thil thaw ding kha pending ta. An le ka pa hi la zu hmu phawt ka ti ka ti a. Na chu hieng hin a um ka ring naw a, fesan nawk ding, a ruong kha hnawt phak kan ring naw ding. Hun sei tak thlir khan ka zu fe a chu, ka bik kha mi dawn thei ta naw a, ka ring nekin a lo chau a. Zani ka fe kai a, Hmarkhawlien-a kan thil thaw dinghai kan rel fel zo a, a thi lai tak khan ka um hman naw a. Pathienin rem a mi ruot pek tak meuin ka hriet a, ka lawm em em a nih. Chun nuhmei pawlhai chunga ka hung lawm em em. Hospital-a khan inkhawmpui hi chawk buoi naw si naw kan ti kan ti a. Zani ka fe tawmin ṭawngṭaina ka nei a. Kan buoi khawp el kei hung. Lalpa, iengtin tak ding am a ni, tho leng mi tar pek la, chun zo kan fe dan ding kan hriet naw ka ti a. Keini insung ta ding le rem zawng le inmil zawng takin ka ti a. Ka ti zo le, tlang hmasiel kha kan ti nawk deu a. Ana chu hi Pathien remruotna a nih a. Nakie khan palai bun a hril ang khan ICU khawm khan ka sangkawl a ka hril a, delay thei dan a um chun ngaituo ro ka ti a. An le, a khang tung khang a nih. A chu hun taka thi ding a ti le Pathienin a ti ne lam naw am a hung ti a. An le, ka ti nawk a. Ana chu palai bun nakie khan a mi ang. Apa Lulu Channel. Kan golf field on. Chun a tawpna tak dinga. Tukum kohran ding deu. EFCI khawm kohran dang dang ei um a. Thil pek khawm EFCI tienghai khan hung pek kha. Lawm ka ti khawp el, an hming meu samin lawmthu ka hril a nih. Isu Krista hi la hung nawk ding a na. Chu nghak chun a la hung naw leiin a pa hi a taksa pui ei lo sie ṭha mei mei. Ṭin dar ei ta, vawizan zinga khawmpui. Isu Krista hung nawk nghakin khawmpui fel zinga ei ṭin dar naw. Ei ina khawm ni sien la. Ama hung nawk nghak lo zuk um mei mei ti kha. Ropui ka ti khawp el a. Sei tak hril loin, ka sanghai khawm, tuta thil pahni ka hril a chun ni sien. Vawisun nia mihai khawm ni sien. Mi thlam hung sien ka nuom a. Ka hung ti a nih. Ka lawm e. Ang nia. Pathien ni kher kher le inkhawmpui hun kher kher hi ni naw sien la. Kei ang mi hre len tam ring a um naw a. Ngainatu tak tak tam tak hai khawm an fe thei naw ding a na. Amiruokchu Pathien hi remruot chin em em a. A mi thienghlimhai thina chu Lalpa ngai chun hlu tak a nih ti hi. Vawisun ni nan dik em em ni neng hri. Chu khawm chu ropuina ei chang ve na nih. Ang nia. Nakie khan Presbytery Musical, Assembly Musical in hun ang hmang a. Chun Presbytery Choir hmingin ka hung ngir a nih a. Music tienga sul lo sutu hmasa a, a Hmar lai el chau ni lovin. Eini NC Hills chau ni lovin. Pu HV sunga rawi a lo thawk hla tienga, music tienga, solfa tienga, sul lo su hmasatuhai an hang ni a. Vawisun eng chan hi, chan ropui an ti em em a. Chulei chu lai zing chun Presbytery Choir hai khawmin an hang ngaituo a. Hla tienga ṭhuoitu hmasa, music tienga ṭhuoitu hmasa an ni leiin ang theinghil chi niin ang hriet naw a. Thangsuo puona hang khum a nuom lai zingin, Thangsuo puon khan a mi lo dai ta naw deu a. Chuleiin chun musical hai hin chu envelope zawngin kan hang ral ta lem ding a ni a. Vawisun hin ei lo hun ṭha hmang thei dinga musical kan hang khum khawm kan lawm tak zet a. Presbytery Choir hai kan hang lawm tak zet a. Ei pastor ditum tak, hla tienga sul lo sutu, music tienga sul lo sutu, ruong chunga kut thlak thei dinga kan um, kan lawm tak zet a nih ti entirna dingin envelope a chunga inhlanna nei kan ta, chu kan hun kan hang hmang zona ni el sien la. Leiin envelope inhlanna nei kan ta, chu chu kan hun kan hang hmang zona. Hai, hun lang an ta, chu zo a. Lawm Muolhoi nuhmei pawlhaiin, chun Muolhoi headquarter nuhmei pawlhaiin hla bawk an ta, chu zo chara. A rang ka zau hun kha. In hung lak pei ding sien la tuin, Diphu local te ang ko hma le raw se. Local khawm kan ngaina ding hi, langna dingin, Thamsu puon in khum kan ta, Pro Pastor pa le, kan ngaina em em a nih ti chu, ṭawngbauin a dai naw. Vawisun hin, ei rengin chawk inla, hma poi ka ti naw. Keima tieng khawm, a mi thim a. Ka lungril chun, ka hmu lo, ka ti a. Ka hung ding tawh. Pu Darthanglui a lekha present dingin an mi pek a. Kan kohranhai khawm an lungpui chu. Hre zing an nuomna leiin. A dam chun tiin lekha an thawn a. Tiem thei lovin a um ta ding ti hai dam ngaituona nasa tak a mi pek. Kan ngaina em em a nih ti. Entirna dingin kan Pro Pastor pa le Thamsu puon in khum kan ta, kan hun kan hmang zo ni raw se. Le vawisuna ei hun hmang le hriet seng a, hriltuhai, a hmaa hriltuhai po po an thawk khawm khan ei hriet ta a. Tin, ro thua zawng ding chun chu, a insung ni le kohran a chengna lai Hebron khuo kan ni sien la. Chu khawm a pal ei um naw a. Amiruokchu Pathien remruotna, ruottu Pathien a nina hi. Vawisun hunin a mi suklang pek a nih. Kan hei ti a. Chu chu, Pathien hmingin pak hun um sien la. Tuta ei ngaithlak ang khan, ngainatu tam tak ei um a. Ama khawmin a mi ngaina a. A bik tak lem chun nuhmei khawmpui, ei pastor haiin an lawm naw ka tina ni loin. Ei pastor hai an ṭha em em a, ama hi fimkhur taka thil hril nuom mi ni a hei ni a. Nuhmei inkhawmpui chu parte inkhawmpui a na. Puon ropui inkhawmpui a ni, a ni ti taka kan lawm thei em em a. Muolhoi headquarter nuhmei pawl. Pathien hi ring tlak a va ni de aw ti chu kei khawm ka lungrila a thar takin thei um a. Rawngbawltu fing lo hrat naw ni inla khawm, ama rawngbawltuhai chu Lalpan a theinghil naw si ti chu vawisun ni hin a hmutu le a hriettu seng ei hang ni a. Ropui ka ti em em a. Ei hi lai hmuna hin ei pastor hi a thi ni vawisun hi lo ni sien, nuhmei pawl inkhawmpui lo ni naw sien la chu ral an thawkin fe nuom um ngei maw ei pastor pa chu ei ti seng ding a na. Ana chu ei fe nuomna Lalpan a mi sukpuitling pek a vawisun ni hin. A ruong hmu nuomtuhai khawmin a ruong ei hang hmu vawng a. A ralna pe nuomtuhai khawmin ralna ei hang pe vawng a. A ropui ka ti em a vawisun ni hin. Pathien hnung hi zui tlak a va ni de aw ka hei ti hi. Fietuhai khawmin a thar takin hang ngaituo inla ti ka nuom a. Ei Pathien hi va ropui de aw. Ei thi ni khawmin chawimawi tlakhai chu a mi hriet a. Chuongchun a mi theinghil naw ni sa. Pawlai kha an hung lak lo sin. Fam a mi lo chan sang na thua hin. Puon veng kohran khawma kan inpam tak zet a. Chun vawituk, vawisun ni Pathien ni na, ama hming puol in khawma biekina sunna program hai khawm kohran chun an lo nei a ni ti chu ka zuk hril ni sien la. Kan inpam le kan phurpuina entirna in, Thangsuo puon khum kan ta, kan hun kan hei hmang zo ni raw se. Pawl. le local hminga ka ngirhai ni ve sien la. Chun thu tam ei ngaithlak ta, ei Pastor Lalhmuklien chanchin hi thil sei rak khawm a ṭul ka hriet naw a. Chun a bik takin keini Bethel lai khawm khan mi hung biel sa ve a. Chu lai chun Bethel hi khawm hun inhawi naw ni ti ei hriet a. Bethel-a biekin kai chu man khawng ve ang chi a nih ti dam a hril a. Chu kan ngaituo chun thu dikin kan hei hriet a. An dik ngei, khawm hun hawi naw a, ram khawm a lo tam a, man khawng ve ang tho ei lo, thu dik tak a hril niin kan hei hriet a. Lawmum khawm kan hei ti a. Chun ama hi local tin hi phone ta chun hi lai local-a mi khawm sien la, hmun dang dang kohran chanchin a um chun a hung hril zie hlak a. Hi ngai khawm hin thawktu, hotu a sin zie hi kan hei hmu a, a chunga lawmum kan ti bek bek a nih. Chun keima mimala ṭum khat chu boiler hi bai ding kan buotsai a, in ka siem a, a mi hung phone lem chu i hlau vel a. Chu lai huna chun boiler varna ding a, ar in, chu lawmum kan ti bek, a mi nui tir tak a sermon a mi pek a nih. Chu dam chu hlawk a hlawk a nih. Chu chu keima mimal khawm ka hei lawm a. Chun kan kohran khawm a bikin a chung hin kan lawm em em a. Neuzuar, Kau Lungtau hai, an hun an lak zawm pei ding sien la an ni. Ai um tan ram a mi lo lo san na thu hin. Keini Neuzuar pawl han kan ngai em em a, sien la khawm vawisun hun hin. A chu in thaw pek thei ieng khawm kan nei naw, mi hai ang an thang suok kun kan nei dan thei naw, sien la khawm kan thaw thei suk thaw dan en. Thazang ka zau zuk ti tak kha. A rural kha hai hi ureng pangana pakhat a um ta naw a. Pali an lo um a. An ngaina em em a. An ngaina chu, an ngainatna chu an nauhaiin neka zuolin kan ngaina lem a. A hung chang khawmin, khuol an zin chang khawmin lampuia cham vangna le a tlung naw khawma nuol hlak kan ni ti kha in mi hriet pek kei nuom a. Tuhin hun ei nei leiin, valhai khawmin min hriet thei mei ta, ei Pathien thuin mikhuol lawm hlak ni ro a ti ang deuin a mikhuolhai hi langin thaw tir ei ta, local hai chu dam ten, mawngsa nei ko zo naw ni khawma zana khawm ei thaw ding. Ei hai, ka sunghai, ka hun lo hmang dingin ko ve rawh a ti leiin, chu leiin a sunghai chun tuhin an hun sung lai sien la ṭhang a tih. Tuhin thadam um hle sien la khawm hi Reverend Lalneipu Hmarin, nangni ka uhai, ka sanghai, khawmpui fe lai tak in ni leiin in remchang sakin nangni in hun lo nei ro a ti a. Hi vawisun ni hin, Pathien program ei hei hmang a, lai hmun hin ei inrim phak thak lo. Mi kawng khat ngaituo chun, keini tieng ka zuk ngaituo chun kei khawm, nuhmei conference lai tak hi kan pu hi lo boral naw sien la chu, a ralna a khawm kan hung thei naw ding a na, sak le thlanga um kan ni leiin ka ti a, kawng khat kan ngaituo chun, ei vangnei ei inti kan tina chin a hei um a. Keini khawmin a tuhai khawmin a ruong kan hei chawi thei hi, kawng khat kan ngaituo chun kan lawm em em a. Tak ina nangin hun nei la, ei sangnu, ei sangpa nuhmei, Muolhoia Puinu, Doctor Puinu kha hei ko la, in pahniin puon inkhumna lo nei inla, ti thuhai vawituk khawm a mi hung phone a, a mi hung a chenhai tlungin, a rawngbawlna, Pathien rama a rawngbawlna sinhai thaw zoin vawisun a mi hei chawlsan leiin, a thang a suok tak zet a nih ti a tuhai khawmin kan hei hriet hi lawm um kan ti em em a chu, puon, Thangsuo puonin kan hung tuom ding a na. Sum tak ka ni sien la khawm hi, ei chen hi mi lam te ka. Ka tu lam ka ni sien la hi um ro so ya se la ka ta. Ama kan ngaina e ti. Hrietna dingin, envelope inhlan kan nuom a chu, kan hun kan hmang zo na ni ro sen hmei ko kan. Mi hun hmang lo en sien la thiem tho ta na te ka. Ang ta, amiruokchu, valhai khawm thiem ai sien la. Sun. Lawm um, Kan ti tak zet an chunga lawmthu ka hril ni sien la. Tuta ei ngaitlak ta po po khawm kha, a nuhmei a nauhai, a sung le kuohai ta ding chun chu thlamuongna thucha a ni vawngin kan hriet a, a ropui bek bek el a. Kei khawm hin a chanchin hi ka hei hril ding ni sien la chu, vawisun iemani chen khawm hi hril ding ka nei a nih a. 2003 ei hnam buoi lai khan Kharkhuplien an um kha, Retzawl a transfer dinga ti kha, ei hnam buoi leiin hung thei ta lo an um a, kha kum an kei Kharkhuplien a Pro Pastor sin thaw ṭan dingin hotuhai an mi lo ruot kha ka nih a. Fe thei ta loin ama khawm hung thei ta loin tieng hin Kharkhuplien a khan um zing a. An fena tieng tieng kha chu chu Pu Thangkurai putu ang deu. An ri hi chu a na khawp el a, hi lei hin va ngai kha chu chu kan hnunga chir el a. Hai dung kan fe zo le tlang dung kan fang hang khan kan ri kha so el hlak a nih a. Tuta ei ngaitlak ta po po khawm kha, a nuhmei a nauhai, a sung le kuohai ta ding chun chu thlamuongna thucha a ni vawngin kan hriet a, a ropui bek bek el a. Kei khawm hin a chanchin hi ka hei hril ding ni sien la chu, vawisun iemani chen khawm hi hril ding ka nei a nih a. 2003 ei hnam buoi lai khan Kharkhuplien an um kha, Retzawl a transfer dinga ti kha, ei hnam buoi leiin hung thei ta lo an um a, kha kum an kei Kharkhuplien a Pro Pastor sin thaw ṭan dingin hotuhai an mi lo ruot kha ka nih a. Fe thei ta loin ama khawm hung thei ta loin tieng hin Kharkhuplien a khan um zing a. An fena tieng tieng kha chu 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 Pu Thangkurai putu ang deu. An ri hi chu a na khawp el a, hi lei hin va ngai kha chu chu kan hnunga chir el a. Hai dung kan fe zo le tlang dung kan fang hang khan kan ri kha so el hlak a nih a. Tata pheikhawk a bun a, moza, kekawr hmawrai kha hin, moza khan an kip tir khak a, gamsa kha lukawma hin ramhnuoi mi ang deu khan masa ama kha, ken hnung ka zui hlak a nih a. Eu man green bag ka gai pai. Ning tlawk nasa khawp el a, va ngai a khan. Kuma, ning lawm kim hai, el a. Kan chu hlak a ni chu, Kangring dawr haiin, nangni pahni hi, in khat char, Chandikhal an um a, in zu sir lawk, in hriet lawk lawk zing el an mi ti a. Pa mu, kei ha ka to ṭawk ṭawkin kan dawn tir. Pakhat chauin zu kan lawk lawk hlak el an mi ti a. Ni e, sa hnung in zui khan, a hnung pakhat chau an naw in tlur ngat. Ei, dawn ta kan ti, something ka bang. A hnung dang dang zui dan ko. Ang a nei sial dong lawk lei. A ring dawr ka nung lut thawm khan. Papui pakhat hin, Pastor pa, mu kan intak ta lo ta. Local-a lo inkhai kan tum el a nih, a ti a. A ṭha ṭhan khai ro, inkhai ro. In nuom le lungphum an khai ro. In nuom le thinguan an khai ro. Don sapna ding kha vang. Dong khan kha him khawp el a, hi lei hin. Thuvar bawm ei tlai khawm kha. Pastor hi zat ei um ta le, thuvar bawm nei ei um naw a. Ei pastor vawisun ni ei sun ni. Thuvar bawm lo pat thi chen kha. A lo buotsai el ta. Ei lo um le ropui. Ei ang ka kei khawm entawn ding hi ama hin tam umin ka hriet a. Chun va ngai kan um lai khan ama chu a bel a len bik a. A zuk tina san chu solfa lo thiem le na ti tai tiang khan. Thingpan, a deu khuo, ei ngai dam ti. A nung ko ngat hlak a nih. Training, solfa training, hang thawpui ei kohran um lo an na. A deu lai khin. Chu sacrament dam a hung sempui. Sung sang, ei hai dam, ang la deu a nih va ngai an tawp khan. Ena fe nget. Sungsang Thadou rama dam, hang a solfa training hang thawpui hlak a ni chu ti. A bill kha lien bik lei, sawl thei, ana chu ka sawl ka kham ti lo. Hang a tai takin, a rawngbawlna, thuhril rawngbawlna ni le, solfa ti ngai khawm kha. Hang a na thiemna thil hai reng reng kha chu suk phung a nuom a. Hi lei hin na hi tai ngai ta, kha hin ni Assam Hill Presbytery sunga khawm. Man ka pa solfa thiem tam tak ei lo um hai kha. Ya pui lo um, ei ti tak zet a kei khawm hi. A student yang deu kha ka nia. Ko pastor ka ni laia. Mi bai tu. Pastor ai hen. Ko pastor ai. Ei khawm ka nia. Bawlna, thuhril a ta, ni ei pek a, ni tak na, ei khawm ka. Bang khan, an intlawk ka le, kar le man contact sin ngai a tlawk. An contact chang a um, thu ka hril a man a hril khang a kan insawk ka nia. Vawisun ni hin, inpam um. Ang ti khawp el a hi. Ei thupui kha. Hi nuhmei pawl lai khan thupui ei nei a, Isu Krista hung nawkna voi thuk kha. A thuhrilna hun dinga program a cha chuong a nia, amiruokchu Pathien program-in a hung tlan ta a. ICI hai chau ni loin khawtlangin, khawtlang huomin a thuhrilna hun ngaithla pek dingin Pathienin rem a ruot niin kei hung kang hi. Chun lalṭhungpha inthokin rawl inring tak ka hriet a. Ngai ta, Pathien bawkte chu mihriem lai a hung um ta. Ama chu an kuoma um a ta, anni chu a mihai ning an ta. Pathien ngei chu an kuoma um a ta, an Pathien ni bawk a tih. An mita inthokin mitthli po po chu fai a ta. Thina um nawk ta naw nia, lungngai dam, dam, nat dam. Nei naw hai anga in lungngai nawna dingin. A in hai chanchin in hriet naw kan nuom nawh. Isu a thi a, tho nawk ta ti ei ring si chun, Isu a in ta hai chu Pathienin ama ruolin hung ṭhuoi sang ngei a tih. Hi hi Lalpa thuin in kuoma kan hril a nih. Eini Lalpa hung pha chena dama lo la um zing hai hin a in ta hai chu le khal naw tawp ei tih ti hi. Lalpa ngei chu khek ri le, vantirko chunghnung tak rawl le, Pathien tawtawrawt ri le, vana inthokin a hung ṭum ding a ni si a. Chun Krista thi ta hai chu tho hmasang an tih. Chu hnunga chun eini dama lo la um zing hai hi boruoka Lalpa tuok dingin, anni hai ruolin sum laia hai hin zuk lakin um ei tih. Chuongchun Lalpa kuoma kumkhuoin um ta ngei ei tih. Chuleiin hieng thu hin inthlamuon tuor ro. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen. A tia ṭap dam, ṭapna um ta naw ni. A ti tuta ei zuk tiem ang khan lungngai dam, ṭap dam khawm um ta bawk naw ni. A tia natna hai um ta lo, lungngaina beidongna um ta lo. Chu ram tlung ding hai ei lo ni ta a. Hi leiin amiruokchu hi ram hi tlung dinga ei inbeiseina ding chun piengtharna sandamna fel tak nei a ṭul a. Hi nuhmei pawl lai conference huna thuhril dinga kan inbuotsaina khawmin Isu Krista hung nawkna thupui a ni leiin. Chuleiin chun hi Isu Krista hung nawkna chun mi thienghlim lawrna um hmasang a ta. Chu hnunga Olive tlanga kea hung sirin, hi khawvela hin kum 1000 rorel dingin ei la um ding zie dam. Annawleh ringnawtuhai rinumna rapthlak tak el kum 7, tribulation, great tribulation ti hai ei tuok ding hai kha a rapthlak bek bek, Thupuong suok bung 5, bung 6, bung 7-na lai hai khawm khan a ziek a. A ngai po po ei ngaituo a. Annawleh chungtieng ram an hawi ding zie hai dam ei hang thlir a. Chu beiseina nei chu, chu ram tlung thei ding chun, Amos bung 4 chang 12 en chun, Aw Israel, i Pathien tuok dingin zo rawh. Ei Pathien hung ding, ngai ta, ka hung vak ding a nih. Thupuong suok bung 22 chang 12 han, ngai ta, ka hung vak ding a nih. Mi tin an thilthaw ang pei pek dingin ka lawmman ka kuoma um a ti a. Ka hung vak ding a ti ni lei hin, Hmar ṭawngin ka hung ding ti a um a. Nakie le ka hung ding, ka hung vang vang an tah ti a um bawk a. Ka hung vak ding an ta ti khan te chu a hnai hlen ta. Dawra mani ei hang fe a, a to ro ka hung vak ding a nih. I lai hin hang fe vat ka ti, ka hung nawk vat ding a nih kha chu chu. A vat a hnai zuol. Ei Pathien khawmin ka hung nawk vak ding a nih tiin chu chu. A hung el thei zing an ta. Chuleiin a thutiem kawnga chun a muong nawh. Ini Lalpa chu thutiem kawnga muong nawh, Peter lekha thawn. A muong naw nih. A hung hun ding lem chu a hun tak ei hriet nawh. Ana chu inring zingin um ro a ti a. An hoi po po hi ei thi hnung khel tieng ram a nih a. Ei pastor dit um tak el Reverend Lalhmuoklien hi inhnar um ka lo ti thei em em a nih. Hi thina tuokna inthok khawm khan ei hawm gau ha tia khan thi hmun suolin, diabetes insang leiin hi ka mit kei khawm khing tieng hi ka chan phan ta a. Na em em el zan khat operation kan thaw zan lem an chu chu. Ti ngat khan khawvar zakin kan room khawvar. Natna sawkna ni dang ka fak a, ni khat zan khat dam a mi sawk hlak a. A ngai ka mum thum voi thum ka fak khawmin a mi sawk thak ta nawh. A zan an chu chu ehe. Hai hi hi. Kei khawm ka hun tawpna ding a ni el ta awm de aw, ti khawm chu ka lungrila hin a um a nih. Ana ching anga ka nat lai khawm khan ka ngaituona khan a Job-a hai Pathien mi fel an lo tuor zie hai dam kha a hung inlang a. A kei mi fela hril khawm la ni lo hman. Ieng hin ka ina ka bei a dawng zak el a. Job-a mi fel, Pathien ṭia suol nghatsan mi, a nuhmei a nauhai po po Pathien a lak pek a, a ran ruolhai po po le, ana chu a ṭawngbau hlek khawmin Lalpa chunga khan lungawi nawna kha a hril nawh. A nuhmeiin hieng lawm lawm ei khawmin nasa nasa ei ṭawngṭaipui a, vel a velin. Tin zing ṭawngṭaina ei khawm ei puong a. Ana chu ei hne ta naw. Pathienin a rorelna hun, a kuom tienga inchawltir a lo nuomna hun a lo tlung an ta lei khan. A lei khan thuvar ziekin hrietthiemna nei mi chu hlim a nih. A ti ang khan hieng ang thina lusunna, a naw le beidongna rapthlak tak ei hang nei hai khawmin hrietthiemna ei nei naw chun eini khan ei tuor tawk el a, ei thaw thei a um bawk si. Ka dam naw lai bawk khan tirko Paula ka lungrila hung inlang nawk, ama khawm van thumna chena lak a um ta. A taksa khan hling a sie pek a Pathienin. A natna chungchang thua khan voi thum Pathien kuoma khan a la kieng pek dingin a hni a. Ana chu Pathienin ka lunginsietna i ta dingin a hun de a ti pek a nih. Chuleiin chun a rawngbawltu dit um em em el van thumna chena lak a um ta khawm, a taksa khan hling sukdam pek nuom lo natna rinum tak chu tirko Paula a nei zing. A leiin ka lunginsietna hi i ta dingin a hun de ti le, ieng ang natna khawm nei la Pathien lunginsietna ei chang hi a hlu bek bek el. Chuleiin chun ei thil thaw theina iengkhawm um lo, ni khat, minute khat el khawm thaw thei ei nei naw. Pathien lunginsietna hi Korinth hnina bung 6 chang bula khawm khan ei hmu a. Pathien lunginsietna hi ṭhathnempuoi loa in hmu nawna dingin ama thawpuiin ka ngen cheu a nih. Pathien lunginsietna ṭhathnempuoi loa in hmu nawna ding ama thawpuiin ka ngen cheu. Vawisun ni hin eini hi laia umtuhai po po dama la um hai khawm hin Pathien lunginsietna ei chang hi ṭhathnempuoi dinga ṭhang ei lak ṭul tak zet a nih. Poka inhril ngawi el pakhat kha mi zuk pel char hlam hni vel kan hnung, ka hnung tieng a um an. Ka chu pa chu suda ka sawn a. Ka han za khawp el a, a hang inchei dek dawk a, khawlai. Suda mawi mi sawn. Tu me suda chu Hmar maw ka ti le, vai a lang ti. Suda a khawm vai, vai suda maw ka ang. Ka han za khawp el a. A le ka zuk hril nuomna chu a ning a. Hi khawvela hin chu hmel ṭha ei ngaisang a. Kei khawmin ka ngaisang. Ana chu ka nina hai ka hang enin. Chun Lucy pa, Reverend Thangchuoilo le Bilfanga kan va fe naw. Ka pheikhawk hai ka khai bawr a iengin, polythene-in khawlai dung kan hang fe le, nuhmeite pakhatin, Nu Burma sumdawnghai an hung. Ka ang ṭha naw thei. Ela, kei hin vanram ei ti hi a na. Vantirkohai angin ei la um ding a nih ti dam. Hi ei tlawm lai taksa hi Pathienin ropui taka a mi la siem thar ding dam, ama taksa ropui anga siem thar hun ding dam. Sukdanglama ei um ding Thessalonika ziek, eini dama lo la um zing hai khawm hi sukdanglamin ei um ding a nih ti kha. Chuleiin chun Johan lekhathawn pakhatna bung 3 chang 2-na lai mun, ama hung inlang pha chun ama angin ei um ding a nih. Ei va ropui awm de aw ka ti a. Hmel ṭha ruol ngat ei hang um khawm ding ta. Peter, Putar, Darkawng Kawi ei ti hai khawm hi. Chu huna chun chu a, vana Russia ang khin ei var ding. A hun kha nghak hla um an ta chu ti. Hi lei chunga chun inthlamuongtu hlak ro, chungtieng pang in lungril innghat tlat ro a ti, a na ringna mi huoisen khan hi khawvel tieng hi an nghat a nih. ICI ṭhuoituhai, ṭhuoitu hmasahai khawm khan hnuoi tienga ei en lei kun tluk tluk a, chungtienga ei en pha chun ei za huo an ti hlak a nih. Chuleiin chun chungtienga hin ei lungril nghat tlat ei ta. Ei upa Lalruotthing, unauhai ni khawm, hi an nu Pi Hlunsung khawm ni sien la, a vang nei em em el nu Hlunsung. Hla siemtu chun Hlunsung hrim ei um naw ti a. Na dama chu Hlunsung a pan. Vang nei lo. Nu Hlunsung an la nei. Khawvela hin Hlunsung hrim ei um naw. Hla siemtu na tina chu nu Hlunsung an nei. Vang nei em a nih. Hi lei hin Pathien hi hnai ei ta, Pathien bel ei ta. Fahrah le hmeithaihai ngaituo hlaktu Pathien. Ei Pathien. Ka pa thi khan kei khawm ka bei a dawng khawp el Silchar-a khan. Dar 12 minute 15-in Medical College Gungur ei tia khun a bo ta. Chutaka ka lungrila um chu, aw, hi khawvela hin pa ti ang ko ding ka nei ta naw ni ka ti. Kan ngaituo ka tla se e. Pa nei ta loa khawvela ka zuk um el ding tia ka ngaituo ka mittling tla tuk tuk. Chu lai chun ka lungrilin, Roba, hi i pa hin khawvela i tul i poimawhai khawm a pek thei naw che. Kei i pa tak uma kha ka nih. I nu, nu pe theitu le ṭhangpui theitu che pa tak i nei a nih ti kha ka lungrila hin a um an chu ti. Khan chu chu ka lungngaina, ka beidongna, ka pa khawvela ka sun an ta, ka hmu ta naw ding a na tia ka ngaituona popo kha khuoiva ben tla kan hril ang elin a re chap el. Halen vawisun ni hin ei vang nei em em a nih, chunga Pathien iengkim thaw thei. Eini ringtuhai chun ei nei a. Chuleiin chun ei poimaw popohai khawm in poimaw ti in Pa vana mi na hriet. A ram le felna zawng hmasa ro. Hi lei hin pa tak lo um ta naw sien khawm, Pathien ei nei a nih. Ei insung hi Lalpan a mi chawi kang ding a nih ti hi ei tul ei poimaw popo hi ama kuoma inthlun ei ta. Pathien chu ei humhimna le ei hratna, lunginzing lai ṭhangpui vartu hnai zing a nih, Sam 46 a lo ti hi. Vawisun ni hin eini khawm ei lungngaina, ei beidongnahai chu Pathien kuoma innghat ei ta, chungtieng thlir ei ta, ringna mi huoisenhai chungtienga thlir an ni vawng a nih. Mosie khawm kha Pharaoh naunu naupa inbuk a nuom nawh. Pathien mihai le suknawmna tuor a thlang lem a. Hebrai bung 11-a khan ieng leiin am a na ei ti chun, chungtienga lawmman pek ding chu a thlir hlak leiin, kha kha ei thlir ngai naw ni rawi, beidong pa chun hnuoia hin a thlaphang bek bekin ei um hlak a ni chu. Tirko Paula khawma hnungtienga thil umhai theinghil a, hmatienga thil umhai chu banin, Krista Isu Pathien chungtieng kona san lawmman hmu dingin tiemchin tieng chu ka pan ṭal ṭal. Chungtieng ram hi an beisei. Hebrai bung 11-a ringna mi huoisenhai khawm kha nih. An ta dingin hi khawvel hi chu umna tlaka an ngai ta nawh. Tho nawkna ṭha nawk zuol, ram ṭha nawk zuol chak an ni leiin, sansuokna ding remchang an hmu khawmin sansuok an nuom naw an ti chu. A lei kan lunga deng hlum, thing atna at bawng, an huoisen em em. Stephen martyr hmasa tak khawm kha lungin an deng mur mur a, kha lai khan van tieng a en a, van inhawng a, Pathien chang tieng a mihriem naupang ngir a hmu a. Kha khan a hmelma ta dingin a ṭawngṭai thei a ni chu ti. Kha lei khan eini khawm chung tieng thlir ei ta, hi khawvel tieng hin. Ei nuipahai chu hmun kha hmuna chun a um a na ti a, pa ka nei ta naw, nu ka nei ta naw, pi le pu ka nei ta naw ti a, thlaphang tak, beidawng taka um ding ei ni naw nih. Chuleiin chun chung tieng rama lo fe ni ta, khawpui Lalpan mi buotsai tienga inhawi tak ela lo um an ni ta. Chu tieng chu thlirin einihai khawm hienga hin inthlamuongtu hlak ro a ti angin ei hnam vawisun hi lai umtuhai po po, sunpuituhai ni le ei Pastor Lalhmuoklien dit um taka nuhmei a nauhai, sung le kuohai po po khawmin ei pa fena tieng hi thlir ei ta, chung tieng ram inhawi ding zie thlirin hi khawvela tuornahai hi chu tirko Paula khawmin ienga khawm a ngai naw ni chu, nakie le, hi khawvela tuornahai hi chu ropuina la hung inlang ding le chun hril khi khawpa ka ngai si naw a. Nakie le ropui tak kei khawm aw, mihaiin hmel si. Ka nauhai ngei hawngin kan bu fak lai khawmin ka naunu pakhat chun, "Papa, ku hi a hmel a sie i mi tiem chu ti. A da chung tieng ka zuk ngai vawng vawng el an chu ti." Pastor nu khawmin, Arkhuplien kan um laiin putar pakhat a hung vang vang a. Kei kha hmel ṭha naw kha mi ti hle a ni ding a na. Ei pastor nu hi hmel ṭha ka lo ti ni ding. A le pastor nu, ieng leia pastor pa hi nei am a na, a ti chun ama chun, hmel a ṭha a, ka dit a ka nei a nih ti kha um ta lo. Pathien ka ṭi a ka nei a nih. A vang ruoi hi kan ti. A na chu, langin hmel sie lang khawm a mi zuk nei nuomna khan pak um ka ti naw. Pathien rawn ei ta kan ti, ama Pathien a rawn, kei awmin Pathien ka rawn a. Pathienin a mi hei tet tu kha ni ding a nia. A cham ni ta lo ama kha. A mi rawn pa'n a hung rem ti pek. Kei ka rawn pa'n a hung rem ti pek. Dit lei ni lo. Anga tu rem kan ni lei khan Pathien samsui ei ti ang kha. A ni lei khan a na, hi khawvel rama hin che che a. Ei sai pastor din kan dit naw che, ei hmel siet siet le mi lo ti tawk an um. Nupui pahni kan tuokpui a. Chuhai khawm chun Robert khawlai ding chen mi ti a. Ei sai pastor dingin an mi lak a, Kharkhuplien ka fe ding a nih ka ti. Chuhai pahni awm chun ka chin te a mi hretu an nia. Awi um lo lo, pastor dam chu i sam reng reng an mi ti a. Khang lai khan chu kan thuomna khawm kha a la danglam naw bawk. Lukhum par ka khum a, green bag, paia hi rawksai ei ti kha, boot rang ka bun bawk a. A khan biel fanga kang fe a nia. Khuo pakhat kang lut lem chu, Robert, i rawihai ieng ṭhuoi naw maw? Rawi ka nei ta naw. E, pastor rawngbawla'n vak kan ta e, ka ti a. Ang kha mihai mi hmu dan. Ṭhenin Burma sumdawng an mi sawn. A ṭhenin vai Sudan mi sawn. An mi hmu dan, an mi en dan reng reng kha. Ei pastor nu khawmin Pathien a ṭi leia mi lo nei hram ka lo na. A lei an chung tieng ram hi ka thlir naw lem chun kei chan ding ka nei ta naw ni ti. Khawvela hin hlimna lawmna ding a vang ta. Ana chu Pathien neituhai chun hi khawvela khawm ni sien la hlimna lawmna ei nei a. Chuleiin chun chung tieng rama nakie fe ding pha lem chun hlim tawp lona rama Lalpan a mi la ṭhuoi ding a nih ti hi i ngaiin thlamuongtu hlak ro a ti, vawisun ni hin. Chuonghai chu ei thei tawpa ei hrilhai ni sien la, ngaituo zingin Lalpan a thu ei hrilhai tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Na hrilin inkharna nei a ta. Chu zoa chun thlalakna ei nei ding a na, pastor hai po le insunghai le chun local committee po chu ei zuk zie thei chu a nih a. Conduct tu hung conduct a ta, thlalakna kha nei ta, thlan tieng chu hmaṭhuoitu ding pastor hai po hma fe ngei ta, ei thlana, ei hotupa Reverend S Thanga PS in thlana chun a hunhai po hung la, hung ding a nih chu ei zuk puong ni sien la. Tuhin ei renga ngirin hla chu sak ei ta, ei sak tawpa ei pastor. Ka taksa hin a mi lut. Mukna le chawlna hmun ka zawng a. A um naw hi khawvela hin chu. Mi inthieng le ram ropui tuk cheng ve dingin. Ka taksa hnuoi hin a mi hlu. Ka umna hnuoi inrumna hmun hi chu. Tuhin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien hmangaina, a Thlarau Thienghlim pawlna le keithuoina ditum tak el chu ei renga chunga tharin hung tlung pei raw se. Amen. Hello. Photo session ei nei. Chanchin ṭha. rama kai ka va nuom nge. Jordan vadung rala ka ina um, Lalpa vadung ral kieng tieng rama kai ka va nuom nge. Sandam nauhai an le hlimna khawpuia, Lalpa inpak in hla an sa. Aw Lalpa vadung ral kieng tieng rama kai ka va nuom nge. Khawvel nun an ngai naw, ṭap a um ta naw, puon var an sil, Lalpa kuoma. Aw Lalpa vadung ral kieng tieng rama kai ka va nuom nge. Jordan vadung rala ka ina um, Lalpa vadung ral kieng tieng rama kai ka va nuom nge. Tuar minin la hung kiti. Le hun lo hmang tum ei ta. Ei mihriem program a ni naw a, Pathien program a na. Zirtawp ni zingkar khan kei khawm Hebron hung hman darkar 1 lai ka va sir a. Pathien kuoma ka hun hlan vawng a, iengkim chu i thu ni raw se ka ti a, Pathien thu thu ni raw se ka ta. Pastor form khawm, ei pastor hun nei thuhriltu pa le khan, thlamuong thuchah hril pa le khan, ei pahni bekin chawi ei tih. Pathien program hi hril thei a ni naw leiin form hai chu ei chawi kir nawk el thei a. Iemani lo ni chun pastor chu pastor po poin form ei hak hlak a ni a. Chuleiin chun Pathien program a ni ei hriet naw leiin form hi chawi phawt el ei tih. Kei chu program um sung hin chu iemani chu tlung dingin ka ring lei khan form hi ka chawi tawp a. Ka ruolhai hang phone vel ding khawm kha, hi tu kuma hung thar hai lem chun a ki nervous ta lo ngan tih. Khawmpui an hung voi khatna dinga form chawi ro hang ti khawm kha ka ti a na chu hi. Pastor H. Roba chu ei form chawi ei ta. Eini chu khang khan a ṭul naw le hak naw ngei ta, ṭul le Pathien program a na ka ti a. Lungril hi maw takin ka um a. Ka hung ding tawm khawm khan ka ṭawngṭai inthlana hai khawm ka nei hi va i si lo hi. Nangma thu thu ni raw se ka ti a hi. Pa Hmuok hi a thi ropui em em el a. Mihriemin ei beisei dan chun Pathien ni hin thi lang dam an ti hlak maw hloi lai chu. Mi tin hai an chawl remchang lai, suol lam siem lo an kil thei ding le. Chuleiin chun khawmpui ei fe khawm iengkhawmin phalam ding umin ka hriet naw a. Pathien program a ni leiin aman iengkim a rel vawng a ni leiin ei Pathien kuoma ei lawmthu ei hril lem a nih. Pathien, Lalpa ngei chu khek ri le vantirko chungnung tak rawl le Pathien tawtawrawt ri le vana inthawkin a hung ṭum ding a ni si a. Chun Krista thi tahai chu tho hmasa an tih. Chu hnunga chun eini dama lo la um zinghai hi boruoka Lalpa tuok dingin annihai ruolin sum laia khin zuk lakin um ei tih. Chuongchun Lalpa kuoma kumkhuoin um ta ngei tih. Pathien thu thienghlim ei tiem chu ei chena Lalpan mal mi sawm pek raw se. Vawizan khan nunghak tlangval, khuo le veng u le nauhaiin ei khawvar a, ei mengpui a. Hi thlanhai khawm mawi takin sawl em em hai sien khawm nunghak tlangvalin an hang buotsai lawm ei ti em em a, chuleiin chun sawltu nunghak tlangval le Hebron val upa le nunghak tlangval chunga ei lawmthu ei zuk hril ni raw se. Pathien mi hmangaina hi tulai ka ngaituo nasa an thu ka pel a, ama angpuiin a mi siem a, chu chau chu ni loin, suol le ei lo inṭhe a chu, a mi hmangai leiin a mi zawng dawk a, a naupa neisun a mi pek a, ei ta dingin a thi a, a thi el chau ni loin a tho nawk a, chu chu a fe tawm chun ka hung nawk ding a nih a mi ti a. Isu Krista hung nawkna ding khawm hi a mi hmangai leia hung nawk ding a nih a. In thu thuin hung ro ti sien ei mei chang tawl ding. A mi hmangai leiin a hung nawk ding a nih a. Chu chau chu ni loin hnuoiin rinumna nasa tak hung tlung a ta kum 7. Khawvela thil siem po po hai hi nasa takin sukrinumin um an ta. Hnuoia hin beidawng um takin khawvela um ding khawm ei a mi phal ta naw a. Chu hma chun a mi hung lakai a ta, mo lawmna le lawmman semna kha a mi neipui ding a nih a. Chuleiin chun a mi hmangaina hi a van thuk de aw ka ti hlak a nih. Chuleiin chun Isu hi Krista hi a la hung nawk ding a nih a, eini ringtuhai chu. Ama ruolin van boruoka khin lakin um ei ta, ropui takin ei la leng ding a nih. Chu chu eini, ei thuring le ei pawm a ni leiin, chu chu ei fe dan a nih a. Chuleiin chun vawisun ni hin eini lunga ei thu, thina hi mitin thi dinga ruot ei ni a, ana chu thina hi ei chatuon hmun inṭanna lo ni sien la khawm ei tawpna ni naw a. Eini chu van khawpui ei hluona dinga kawt mi hawng pektu a lo ni lem a nih ti chu ringtuhai thlamuong um em em a nih. Chuleiin chun vawisun hin hi Lalpa siehlaw ei rawngbawltu ditum tak Reverend Lalhmuklien hi Lalpan tho nawkna a ruot hun a tlung pha a, tho nawk dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ṭawngṭaina nei ka ta, chun malsawmna hrilin ka hun ei suktawp ding. Pa ropui, Pa vana mi, i mihriem siemhai hi Lalpa nangma kutsuok kan ni a. Kan hringna chunga thuneitu chu nangma i ni a. Reverend Lalhmuklien kan ngai em em, i siehlaw, i rawngbawltu, kan rawngbawlpui hi Lalpa, hnuoia ama khawm a khawvel nun hmangna tawpnain vawisun ni hin Hebron thlanmuola kan lo vui liem a. Nangman tho nawkna hun i ruot huna ropui taka tho nawk dingin vawisun ni hin i siehlaw hin ka lo vui liem an ta. Hlimna lawm takin, tluong takin program vawisun chen tu hun chen kan hei hmang hi. Nangma program leiin iengkim nangman i mi rel bawl pek leiin ropuina le chawimawina kan pek che a nih. Lalpa ropui, vawisun ni hin thlamuongna mak tak el chu Hebron kohranhai le keini ICI kohran le hi khawtlang le sung le kuohai kuoma khawm a tharin nangman thu hril dingin i lunginsiet kuta kan inkawltir nawk che a nih. Lalpa, kan program sung le kuohai khawm inphalam ni hai sien la khawm inphalamna ding umin kan hriet naw a, i program a na. Nangman chawimawi i nuom a, mi tam tak el suntu hla khawm sak hman lo rak khawpin Lalpa ngainatu an um khawm i aw. Lalpa nangma remruot a nih ti kan hrietin Lalpa lawm le ropui kan ti em em a, lawmthu kan hril thar nawk che a nih. Tuhin hi program kan hei hmang zo hma tieng program khawm i lunginsietna kuta kan inkawltir thar nawk che a nih. Iengkim kan thaw taphawt kan lo thaw hmai dam, kan lo hril suol, kan lo thaw suol um chun mi ngaidam a, nangman mihai khawm an mi hrietthiem theina dingin kan ṭawngṭai bawk a nih. Tuhin ei Lalpa Isu Krista lunginsietna, Pa Pathien hmangaina le Thlarau Thienghlim pawlna chu ei renga kuoma hung um pei raw se. Amen. Vawisun hi Reverend Lalhmuklien Infimate thina chunga hin Hebron valhaiin ṭhanglakna nunghak tlangvalhaiin thei tawp suoin, harsa takin zan khuohai mengpuiin zingkar khawvar ṭina inthokin tlanhai chuin tlawmngai takin hi Reverend Lalhmuklien thina chunga a ruong phumna dinghai tlanhai chuin tuin a ruonghai phum zo theiin kan hang um a, chu bel bakah nunghak tlangval tlawmngai taka ṭhang mi la pektu, ka sawl ka kham khawm ti lova, a rinum harsa khawm pawisa lova, phingṭam dangchar tura hi Reverend Lalhmuklien thina chunga thei tawpa ṭhang an mi lakna pekna chungin valhai an chunga kan lawm tak zet a nih ti ka zuk suklang ni raw se.